Ibá APN Rohingyar hóbor, aijja roibar 3 tarík, 3 mac, 2019, añí Muhammad Ashfaq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hóboror surhi. Bormá zimmadar ókkolore sáza di fare fán EU tonzimore Rohingya tonzim ókkole goijjé dorhás. Arkanor mazé nezasón fulic ókkol hórkot gorédde híanolla dhorot asé Rohingya ókkol. Bangladec Rohingya refuji kemor mazé 1000 foijjonto gór bañdí dibo buli hoiyóre Kuwaite goijjé elan. Hóboror húlasa. Arkanor mazé Bormár hókumotor zimmadar ókkole hom abadi Rohingya ókkolore koum forók gorí ettorfiya hámla goríyore becá-becí Rohingyar maiyafuain edde biçáindore zulúm ottisar goríyore becá-becí Rohingya ókkolore guli mari mari félai cót cót Rohingya farar gór ókkolore ooin loiyóre furai di félai baade aró becá-becí gurafuaindore zoledde ooinor mazé mela mariyóre lak lak Rohingya ókkolore decótti nili zaibolla mojbur goríyore koum hótom karwai jenosaid goijjé dé híinor bisar faibolla kucíc gorédde Rohingya tonzim Arakan Rohingya National Organization, ARNO, ar uggwá Burmese Rohingya Organization UK, BROUK hoóde híba loiyóre Rohingya Women Welfare Network, RWSS, ítara tinuwa miliyóre elannama niyalai diyé dé híanor mazé Europe Union sódorgua ókkole Bormáre di raikké dé hátiyar bisa ekkán bad diyóre ar baki asé dé sódor ókkolore Europor bazarot thes sára bisi faribólla ibá kumpaniye zimma loiyé dé híinore ibá kumpaniye Bormár loi razinama óiye dé thes sára sódor híbare bon goríbolla European Union Commissionare kucíc goijjé dé híanore kobul goijjé dé hían zana giyé. Híanolla buli Bormár mazé insáni hók maçí goríyore jenosaid goijjé dé Bormár armi jeneral Min Aung Hlaing edde aró oinno militari zimmadar ókkolore sáza di faribólla European Unionor torfótti aró kucíc goríbolla Rohingyar organization ókkole dorhás goijjé dé hían zana giyé. Mondur uttore Kiyari Farang edde Ngencong farar mazé Bormár hókumotor zimmadar ókkolor zulúm gorónor zoriya górbari félai giyé goi dé Rohingya ókkolor háli góror mazé nezasón solombor fulic gáñçitti 10-15 zon fulic ókkol aiyóre tin sair zonor dóre dhái bañdíyore háli gór ókkolor mazé binna sóore loti gór ekkán ekkánor mazé sur gorí goliyóre sáik gorér héen hoiyóre farat asé dé Rohingya ekzone hóboror mazé hoiyé. Ngencong fara hoóde híanor mazé gór ókkol fuainna miçit noóiyoré faáror uore dé híanolla fulic ókkol faáror uore zaiyóre gór ókkolor mazé sur gorí goli sáik goríyoré ar uggwá faárot zaibar cót zoñl ókkol bicí ónor zoriya cúndor gorí dahái noza héen hoiyóre yó hoiyé dé asé. Héndilla fulic ókkol farar mazé hórkot gorónor zoriya decór mazé baki asé dé Rohingya biçiyain edde maiyafuain ókkol bicí dhorot asé dé híano zana giyé. Kiyólla héngorí dhorar héen hoilé fara híinor mazé 2016 de 2017 mazé Bormár militari edde nezasón ókkole Rohingyar maiyafuain edde biçiyaindore bicí zulúm ottisar goijjíl dé héen hoiyóre híanolla dhorar héen hoiyóre farar mazé asé dé Rohingya ekzone hóboror mazé hoiyé. Ar héndilla nezasón fulic ókkole kessú Rohingya ókkolore mataiyóre sáik goijjé dé yó asé héen hoiyóre yó hoiyé. Aró héndilla nezasón fulic ókkol zoñlor mazé luwai tákiyóre farattí maiyafuain ókkol aza goré dé híinore dóñk laga dé híanore dhorar héen hoiyóre yó hoiyé. Híanolla Rohingyar maiyafuain edde biçiyain de yunifom findé dé Bormár hókumotor zimmadar ókkolore dekíle becá-becí dhoñra de hían ottí hóbor diyé dé Rohingya híbaye hoiyé. Aró héndilla Búzidongor Monnafara Doinfarar mazé Rohingyar 15-16 wán gór oin dóri furi zaiyóre Rohingya ókkol górbari sára ói giyé goi dé hían zana giyé. Zoli giyé goi dé góror girós híin ókkolore fulice dóri loi zaibói goi hén hoiyóre dhoñra de hían farattí Rohingya ekzone hóboror mazé hoiyé. Oin dóri zoli giyé goi dé góror girós ókkole oin zolodde hétunor mazé górottí honókkan cis niyalai nofarónor zoriya bicí ocántit asé hén hoiyóre manúic híinolla dua goríbolla de ar modot sodot goríbolla guzaric goijjé dé hían farattí Rohingya ekzone hóboror mazé hoiyé. Arkanor mazé Bormár hókumotor zimmadar ókkolor zalani furani zulúm ottisaroré bordac gorí nofariyóre decótti nili Bangladec Koksabazar elakar mazé bac terfal loiyóre gór ókkol bañdí rifujir kemor mazé sáhara loiyé dé Rohingya ókkoloré 1000 foijjonto gór bañdí dibou hén hoiyóre Kuwait Red Crescent Society, KRCS tonzime elan goijjé dé hían zana giyé. Ar híbar mazé Qatar Red Crescent Society, QRS tonzim híbayó cámil óiyoré modot goríbou héen hoiyé dé híyan KRCS or ciyarmen Daktor Hilal Arsiyare hoiyé dé híyan zana giyé. Dec duniyane milamicá gorí modot gorédde híyan. Házar femilire héfazot gorí dorwaza kúli gura fuain edde dhoór maincóre zurulot lagedé héndilla cis ókkol furusat modot gorí zaibou buli hoiyóre yó hoiyé. Ruáingga ókkololla bañdí dibou hoiyé dé gór híin ókkol Bangladecót asé dé Kuwaitor embasidoror matahátor máze bañdí dibou hoiyé dé híyan zana giyé. Aijjar hóbor ede eddur. APN or hóbor gín saiyé dé híyanolla bicí bicí cúkuriya. Ar hámica APN or hóbororé saitó mone hoilé APN or YouTube channel oré subscribe gorí bell icon oré sibo, táke noiya update hóbor ókkol onorár hañsé foóñse fán. Ar APN or hóbor gín share goró, táke ar zonor hañsé foóñse fán. Ar APN or hóbor gín zodi onoráttu fosón laiggé dé óile eggúa like goró. Ar onoráttu mocuwara dito mone táile comment box or máze lekíyoré mocuwara diba dé híyan acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.